Sangrong sal sanja jorao kaisa rubber godown o sikok habwi khogwi twlangjakha 220 rubber sheet. Patimung Madhupur thanani Jamchomani amchaio. Paithago patimungni koktwma mankheno patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungo saimankha, kwdwkma jora romwi Subhankar Saha Jamchomani amchaini bini rubber baganono kaisa godown swnammani hwnwi. Phiyaba sangrong sal sanja jorao a godown no mwrwknai khoroknwi Madhupur bazaro thangmani joraono sikokrokni bodol phaiwi nukhung sijigwi baiwi khogwi twlangkha 220 rubber sheet. Aboni yagulo mwrwknairok phaiwi kaisa khorang khwnawi nok ungklogo thangwi nai nugwi mankha sikokrok kharwi thangmani koktwma. Aboni yagulo phasalo Madhupur thanani police no rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno phasalo patimung thaio thangwi patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorkha Madhupur thanani police. এখানে আমরা বাজার, প্রথম বাজারে গেছি গিয়া, বাড়ির থেকে এসে এই বাজার থেকে আয়া, টুনাতাম গেছি, আয়া দেখি এই দুইজন ধরে, প্রথম আমি কই চাবির ঘরে খুলছি, খুললা কিতা আওয়াজ করে কিতা, এরপরে সাইডে আওয়াজ করতেছে, টর্চ মারছি, মারছি, মারছে দৌড়, বাইরে এলাম, বাইরে দেখি টিন কাটা, এমনি বাইরে ফোন করছি, ভাই আইছে, আয়া দেখছে ঘটনাটা। চিনতে পারছেন কারোরে? না, চিনতাম পারছি না। কি মামলা করছেন কারোর বিরুদ্ধে এবং তবে পুলিশ জানাইছেন ব্যাপারটা? হ্যাঁ, জানাইছি। কতটুকু রাবার নিয়েছে মনে হয় আপনার? এই তো 220টা শিট। এখানে একটা চুরির ঘটনা হয়েছে। তো আমি একটু আগে আমার থানাতে পাঠাইছে, পাঠানোর পরে আমি ইনকোয়ারি করে দেখছি। এরপরে দিয়ে ইয়ানে টিনের চাল, উপরে চাল খুললা, ইয়ান থেকে রাবার শিট 220 শিটের মতো আনুমানিক তারা যে রাবার ইয়ানতে চুরি হয়েছে। এখন কে বা কারণে চুরি করছে বা তারা অন্য ইতান কইতে পারছে না। প্রাথমিক তদন্তে কি বেরিয়ে আসছে আপনার? প্রাথমিক তদন্তে যে চুরি হয়েছে, ঠিক আছে, এখন আমরা চেষ্টা করবো চোর ধরার জন্য। Abo hai kheno patimungno twiwi Madhupur thanani police teibo sakha, kisajwk siklarokno twiwi patimungno chaitugwi naitugmani yagulono romwi manai sikokrokni bodolno police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.